ta kana gaña so. Un hombu kayehero. Un hombu sinbèrgwensa. Hombunan retadó. 94.7. Yes! Bon tardi, bon tardi. Radio escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta den nos programa. Nos ta den nos programa di deporte. Nos a start un tiki laat awe door di un fayo técnico chiquito asina, pero bo mes sa, e portugues sinta aki den a sa con resolve cosnan rápido. El a logra resolve rápido pa nos tòg bin den aire ku nos live streaming pa asina bo por disfrutá di e notisianan di deporte ku nos tin pa bosnan. Awe nos tin un par informashon pa bo, Kopa Oro den su full drive den su parti final aya na Merka. Bo tin tambe pendiente pa otro siman dia den temporada di binti nei nos tin Kampeonato Mundial di FIFA di hende muhé. Ku ta bai ranka sali tambe, damanan tambe ta bai nos informashon tambe di esei pa bo World Series, no World Series no, nos ta papia di e break di Baseball Liga Grandi tambe, awe ta dia ku tin e wega di All Star Game, kaminda tin sigur dos yu di Kòrsou ku tambe ta den All Star Game un bia mas, nos tin sine na Boneiru si deporte ta un poko ketu, nos a komprende den temporada di fakansi. E porte ta poko ketu. Laga nos kuminsá un saludo pa Erika, saludo pa e portugues tambe. Anto awe mi ke manda un saludo spesial, mi ta sinti mi hopi kontentu, mi ke manda un saludo pa Sergio Fedor Winklar, esei ta mi tata, despues di pasa un un temporada basta largu na Colombia pa motibu di su salu a sa di surpasá e momentunan e e e. Difícil cu e terapianan ke ta tin cu haci aya na Merca. Na Colombia el a resulta, el a pasa door di esaki, tur cos ta ok cune, e ta bon. Anto nos a mira di parti di mi rumannan riba Facebook nan a nan a, amo mi ruman a traha un bolo masha dushi, mi celebra, con palaga ta coy celebra, esey tambe ta parti pa celebra. Anto ora di haci menti aña so bo mester celebra cu bolo cu coney. Pero ora den momentonan difícil tambe cu un henter un famia pasa den momentonan difícil y tur cos ta mustra ok den momentonan aki ta bon pa celebra tambe. El a bate bel. Mi sa cu bo mira video ey no? Riba Facebook bo mira con el a caba na el a bate bel tres bia tlen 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 mustra ya el a surpasa e parti difícil ey y nos ta sper'el pronto bek na Boneiru. Buchi! Tur cos bo manera bo bisa mi bo bay. Shen shen, bo bisa mi keda trankil, bai rustig, keda rustig pasobra bo ta bai e e kos aki trankil riba un shen shen i bo bai e tambe den full trot. Anto bo a logr'el tambe sigur diranki na tur e orashonnan di ku a wòrdu hasi i tambe fe ku bo bota den Tata Todopoderoso. Nos ta bai ranka sali ku nos kansion, nos kansion manera kustumber, lo hase pa mi. Por fin tin un homber. Hey asina e nan laga sa por fin tin un homber. Haha nos ta ranka sali mesora noticia nan sa un comunicado aki di SVO bon pa loke ta trata un partido di futbol cu nan tabata tin ultimo ey djasabra ultimo den stadion di playa. Stadion di playa keda tambe nos a bin cu un video cu nos a mira con e trabounan ta tuma lugar na stadion di playa mientras tanto e cancha si ta wordo usa pa e parti di Weganan amistoso, weganan di veterano ku ta hunga tòg riba djasabra den stadion. E komunikado ta bisa lo siguiente, Hobon pa programa di deporte awe nos kier a anunsiá na bosnan ku djasabra último ocho di yüli a toka turno pa SV Hobon enfrentá SV Teach United. Esaki ta den aer parti di nos ta bisa veterano pero eigenlik no ta veterano nos por yam'el mas bien un parti komersial un wega amistoso entre e dos ekiponan aki. Ku a tuma lugá. E partido a tuma lugá den stadion di Playa. E wega a kuminsá bintisinko pasá di seis. Promé mitar di e partido a wòrdu dirigí pa Nando Bernabela, señor Baca. Tur dos ekipo a kuminsá ku e wega bon dominá i a keda ekipo kada ekipo tabata di purba tin e dominio i a hala e wega na nan banda. Pero na un poko poko e ekipo di Hobon a kuminsá un kòntròl di e wega leve leve riba e ekipo di Teach United. Wega tabata desaroyá hopi disipliná i ku hopi ánimo tur dos tur dos wega òf lanos bisa disipliná ku hopi ánimo tur dos banda. Tabata na di mas òf ménos dies minüt di wega Ku Hobon ta logra pasa den fuerte defensa di Teach United i ta habri markashon pa medio di e hungador Leonard Coffey pa hasi e partido uno sero. Teach United ku bientu na fabor a buska e gol di empate pero riba un kontragolpe na di diesinku minuut di wega Jandino ta skor e E gol number dos pa hasi e partido dos pa nada. No a dura mashá ku Jandino mes na di binti minuut di wega ta hinka su di dos gol i hasi e wega tres pa nada. Hobon ta sigui pone preshon riba e defensa di Teach United i e bia aki ta Micho Meijer ku ta skor i hasi e wega kuater pa nada na fabor di Hobon, den kual skor ku e partido a finalisá e promé tempu tambe. Den di dos tempu. E di dos mitar, deportivamente Ivan Coffey a tuma e fluit for di Nando y asina a bay dirigi e di dos mitar. Ivan a dirigi un tremendo partido. Den di dos mitar na di cinco minuut Jozef, cu a caba drenta wega pa Hobon pa medio di un cabesazo ta score un bunita gol riba e cruce riba un cruce. E partido a sigui desaroya Ku Teach United buskando tur manera pa yega na gol, pero portero Burleson a sa di mantené su gol limpi. Na di 33 minüt di dos tempu tabata Job ku ta skor pa Hobon i hasi wega seis pa nada na fabor di SV Hobon. I esaki a bira e skor final tambe ku Hobon a gana di Teach United ku skor di seis pa nada. E ekipo di Hobon djasabra awor den stadion di Playa pa sinku or di atardi pa esunnan ku ke disfrutá di futbòl tòg kòrda bon bo no por bai sinta den tribuna bo por yega na rant di vèlt di nana nos ta pèrmití ku bo por wak e wega amistoso entre Surifans kontra SV Hobon. E tuma lugá djasabra awor den stadion di Playa. Ya ku nos ta riba stadion di Playa, nos kier a pasa un video, nos wak un chèk ku nos direktor portugues, Feliciano Piloto. E pasa un video pa nos mira, mira ke trabounan ku ta tuma lugá na stadion di Playa, mira ke kran pa baha e dak, awor ke nan ta bezig ta bahando e dak, trabounan ta tumando lugá. Bo por mira henter e desaroyonan ku tin rondó di nos stadion na Playa. En konekshon ku desmantelashon di e stadion e parti dak i tambe tribuna. Despues nan lo kuminsá ku e parti di basha e tribuna abou tambe. Tur hende den espektativa pa mira ki ta bai pasa ku e stadion. Nos a tende bastante informashon lo nos stadion di Playa ke ta baña un renobashon kompleto. Tantu de parti di Atletiek Baan tambe kancha Pali Luz nan tur ta baña un renobashon kompletamente nobo i pa asina sigui usa stadion den sentro di siudat pa un par di temporada mas, un par di aña mas. Tantu esei ya e informashon desedido no a bin ainda nos a tende un di e diputadonan den studio aki mes bisa. Ku e stadion te na e momentonan aki ta den playa e ta keda, anto si mester sa kefe den playa sigur mester bai pueblo bai puntra pueblo. El a bisa esei no? Sí. El a bisa esei? Eigenlijk nos tin ku kòrta e kos ei. E, sí, kòrta e pida ei, anto hasié un propaganda. Ei keda kada bia, sí, promé. Ward'é. Ward'é i keda mand'é. Bo tin keda mand'é pa nan sa, pa tur hende sa, e diputado a bisa. Anto e tin ku kumpli. Ku Prome ku kita stadion foi deri djeinan, mester bai. Un referendum. Un referendum, ke mester bai pueblo. Si, deri ta un referendum. Deri ta un referendum, via di un referendum, e por ta via di un manifestacion ku pueblo por bai den, bai demostra tambe. Si, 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 si ta puntra e te puntra pueblo, ta un referendum. Completo. Pero nos tin esei tabata ta diputado, e diputado ku ta den studio tabata Hennyson Tilman. Nos tin ku tende di e diputado di deporte mes tambe ta kiko e tambe ta pensa. Pero nos ta buskando kontakto ku nos amigu James Pablo Kroon ku sigur nos lo bai en kontakto kuné. Epa mi amigu no hachi trempan we. Ta ki pa kai lanta. Alipio di e ke bisa un ko. Alipio ke bisa un ko. Alipio Alipio bisa hopi ko kaba. E di kuenta di Elion Flores, el a papia trae montaña. Nos ban wak aki ke tin pa nos arobe. Alipio, saludo, kon ta bai? Saludo, saludo. E wara Alipio, ma dalbu. Ma dalmi? Si, am. Ma dalbu dos pa nada. Ariba Peru. Ah, ariba Peru. Si, no. Dal ta brother no ta. Kon? Brother no ta dal otro. No? Ki bo di? Tende ki mi di ta brother no sta, brother nan ta dal otro. No, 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 mi ta papia di, mi ta Ariba papia di. Peru a dal Juventus. Ariba Peru a dal bo team. No, al al contrario, segun ami como de ke men Juventus a yuda Ariba Peru gana. Si, ato asina Ariba Peru a drenta den e playoff di den e kuaternan tambe ke ta sigui. Anto ta tin un autogol formal. Si, di Jairo, no? No, di cosa di Black. Ah, ta Black. Oh, Di Black, Black a Claro, tira bon, Black bal, tambe ta ok. ta hungador ariba Peru, no? Sí, el a, el a tira bal mucho alto. Sí. Anto e keeper tabata ho, hopi pafó. Yes. Anto segun mi ese dos tambe tabata bini di un mes hungador di Juventus. Mi no sinti siguransa dje. Ke mi a sinti asina, ora ariba Juventus a hinka dos gol pa ariba Peru. Anto mi spera. Bibi Soros, bo mira como a gana e equipo di Juventus, ma gana Alipio Gulu, bo amigo. Si Alipio, bisa nos kibo tin na No, cachete. e, e, e bala ta rondo. Si. Tende ki ta papiando tun ku ta di stadion, referendum, etcetera, etcetera. Ami kere ku elekshon a pasa, pero ta e de ku pero nos mester yega na e momento di papia palabra kla. Ultimo, mi a bolbe comprende trobe, den tin dos camina cu nan tin bay scoge awor aki, sea ta na tereno Rio de Boezem of na e Leon Flores. Anto ami mi ta kere mas tanto por por ta, esaki ta e pensamento, por ta nan por bay scoge un di dos dei sigur sigur. Pero esaki no ta keda den man di deputadonan. Esei kai bou di su konseheronan, entre otro pa di parti Indebon. Anto por ultimo esei lo bai kai keda desishon lo wòrdu tumá dor di e deputado di deporte ku su dos deputadonan. Segun ami ta wak asina. Awor. Esei ta bo informashon. Esei ta mi informashon i ami tambe ta pensa asina lo e lo por bai bira. Sí. M'a komprondé ku stadion di Playa ku ora ke wòrdu drechá nan ta bende chele pa e por bira e por risibí weganan internashonal tambe. Esei ta nifiká ku stadion di Playa tin ku kambia di su ángulo tambe si ta den playa tin ku keda. Ora e ta bira Zuid-Noord. E tin ku bira Zuid-Noord, osea por keda pariba pabou. Ke men di ta trabounan grandi mester bai tuma lugá e ora ei si stadion tin ku keda den playa. Anto e ora ei ami no ta kere kere esei. Ora si ta asina, anto ora e fecha awor ki ami ta bisa ora ei lubidá ku stadion di playa lo keda den playa ora ei. Pasobra ora ku bo wak e Zuid ku Noord, kasimente bo ta yega kasimente bo ta yega den kaminda grandi ki ta kaba. Ora bo wak e bon bon. Bon Alipio. Bon. Esei tempu, dia i tempu lo disbisa nos kiko ta tur kos. Ki ta bai pasa ku nos Sigur sigur. Ma pero ami ta kere si a yega e momento kaminda ku e deputado di deporte mester bin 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 radio i bisa rumannan en berdad mi deseo tabata pa e stadion di playa. Keda den playa y principalmente camina mi tin un plakat den pero awe mi ke papia cu bosnan bisa bosa abiertamente cu e stadion di playa no por keda den playa mas ke mi a bini papia palabra cla y mi ta kere cu yega djalewe e mester tin un curashi pa bisa esai. Mi tambe ta kere. Ta yega e momento cu e ta bin papia, e ta bin bisa nos ki ta bay pasa, kico ta e henter e plan pa futuro pa cu stadion di Playa. Awor ke nos sa cu nan ta bay desmantele e parti tribune cu dak y nan ta bay drecha postre di luz y tambe tereno cu e cancha di atletic y Pa nos wou wak ki ta bay pasa den futuro despues. Esei sigur sigur y mi sa sigur sigur na e momento ki e deputado di deporte a scuchando locual cu nos a papia, pasobra asina ke tin un tempo liber ke no ta dje druki e ta scucha e deporte e radio ki na e momento nan aki. Esei ta sigur. Y E radio cu ta un caminda tin un bos ta zona, ta e bos di sigur Boneiru. sigur. E no pasa bon tardi. Danki Alipio. Ok. Asina ei. Alipio, Alipio tin su informacionnan, paso e ta papia cu su hendenan, e tin, awor bon ta gainan grandi Alipionan ki ta ta den politica den pasado, o no anochi? Si, si, pero falta un opcion mas. Un opcion di cua? Opcion di kico? Opcion B? Tome e pueblo bisa cu e ta keda den playa. Ah, esun cu pueblo tin cu papia ori. Yes, Si, ok, esey e diputado, un di e diputadonan a trece den bo programa. Correcto. Si, cu pueblo tin cu papia. Bo si pueblo bisa bo cu e stadion tin cu keda den playa, ah, ki bo ta haci cu tur e. Pero e tin tene un referendum. Correcto, correcto. Bueno, nos ta sigui, nos ta bai un rato riba Gold Cup, Copa Oro, cu ta tomando lugar na Merca ya. Jammer cu nos team di Corsou, seleccion di Corsou no a logra yega einan, ni tampoco esun di Boneiru, pero e ta den desaroyo y den e parti di cuart finalnan den fin di siman bo ta tin weganan cu a tuma lugar caminda Panama a gana Qatar, Qatar cu a gana Mexico un pa nada a bin tuma un sota di cuater nada cerca Panama, Mexico a dal Costa Rica dos pa nada, aya banda nan Jamaica. Ta dal a dal djadumingu a gana di Guatemala ku skor di unu sero i na pinalti ekipo di Merka ta eliminá Canada. Esei e kuater ekiponan ku a bai ku ta bai semifinal ku e weganan di semifinal ta un si mi no ta erá ta awe ki rato nos ta wak pa bo ta Panama, Mexico, Jamaica i USA ta nan ta bai hunga den e parti di semifinal. Pa asina wak kua ta e dos ganadornan ku ta bai e final di Gold Cup den fin di siman ku ta na kaminda. Por ehèmpel, nos a komprendé ku Panama ta bai enfrentá Merka i Jamaica ta bai enfrentá Mexico. E weganan ei ta tuma lugá mañan. Mañan e weganan ei ta tuma lugá. Bo ta haña pa mitar di mitar di ocho di anochi Merka ta topa ku Panama i Pa dies or di anochi bo tin Jamaica ta enfrenta Mexico. Anto e final ta djadumingu dia dieseis. E final ta mitar di ocho entre e dos ganadornan di e weganan di semi final. Y aya banda nan tambe nos tin cu bisa bo cu di e parti di futbol di FIFA World. Mundial di Futbòl di Damas tambe ta planeá pa ranka sali dia binti di yüli próksimo. Futbòl di damas sigur a bira sumamente interesante i aki tambe bo ta haña ku tin basta selekshon di e paisnan ku ta forma parti den e e Kopa Mundial di Damas. Un total di ta práktikamente mesun kantidat di paisnan ku ta partisipá den. Mundial di kabayeronan tambe bo ta haña awor aki tambe den e mundial di damasnan tambe ku ta wòrdu partí den ocho grupo. E paisnan ku ta dumei den e kampeonato mundial di damas ta den grupo A bo tin Nieuw Zeeland, bo tin Noruega, bo tin Filipinas i tambe Switzerland. Den grupo B bo tin Australia, Canada, Nigeria i Repúblika Of ta kua esaki ta? Republica di Irlanda. Tambe bo tin den grupo C, Costa Rica, Japan, Spaña y Zambia. Den ekipo di Zambia na e tin masha un polemica rondor di e capitan di Zambia cu nan mester a haci test cune pa e wak su genero, cu ta hende hombre ta of cu ta hende muhe of cu ta hende hombre cu a bira hende muhe. Nan a yega hasiel den parti Olimpiada el a mo no den parti di Copa Africa masha polemica rondó di dje pero den parti di Olimpiada si el a participa el a hunga normal y tambe awor aki tambe nos a comprende cu e ta bay hunga den e Copa Mundial tambe cu lo ranca sali dia 20 un mucha muhe capitan el a yega score tres gol contra seleccion di Hulanda. El a score tres gol pero nan a perde un score di dieseis pa tres. E tres golnan ta net di e persona cu nan ta pensa cu mayoria di su organonan ta di hende homber. Nan ta haciendo testnan cu diferente dje damanan pa nan mira wak cu ta hende homber nan ta berdad of cu ta hende muhe. Esei no tuma lugar den Copa Mundial di e cabayeronan pa wak cu tin hende muhe ta hungando den e seleccionnan. Di e kabayeronan. Esei si nan tuma lugá pasobra ya si bo aña hende muhé ta forma parti di un selekshon di di hende hòmber ta algu grande kos i ta su nivel lo ta hopi altu ku e por partisipá den e parti ei. Den grupo D nos tin China, Denemark, Inglatera, Haiti. Den grupo E ainan nos ta. Den e grupo aki nos ta. Tende bon kua e paisnan ta den grupo A ta Portugal, Feliciano ta den, United States, Vietnam y esun ku ta kabesá e grupo aki, United States no, no no no, esun ku ta kaba esun ku ta karga kabes di grupo ta nos, Hulanda, kiko ke nos bista anochi? Ta Hulanda. Einanan ke men nos ta den grupo huntu ke portugues ku nos ta guia den studio aki, ku ta Feliciano. Den grupo F nos tin Brazil, Francia, Jamaica i Panama. Den grupo G tin Argentina, Italia, South Africa i Sweden, Suecia. Name nos tin den grupo H Colombia. Alemania, South Korea i Marruecos. Esei ta e gruponan di dama, selekshonnan di dama ku ta partisipá den e kampionato mundial ku lo bai kuminsá dia 20. Manera nos a bisa bo, awe ta dia di All Star Game, kaminda nos tin dos yu i Kòrsou ku ta un bia mas den All Star Game ku ta e pitcher. Ku ta Kenley Jansen i tambe Ozzie Albies di Atlanta. Nan ta awor aki Kenley Jansen no sa den kua di ekipo nan e ta picha awor aki. Den Boston si, korekto si. E ta ei nana i Ozzie Albies ta den Atlanta. Nan dos ta den e den All Star Game di awe nochi. Interesante parti tambe, antes na e wega di All Star Game tabata hala hopi atencion aki na Boneiru. All Star Game. Si, tabata hala hopi atencion na Boneiru. E nan ta kla sinta na diferente kas ku nan kosnan pa asina disfruta di All Star Game e temporadanan pasa na ya. Nos sigui wak ki informashon mas nos tin pa bosnan. Nos bin bek riba den nos área aki tambe òf internashonal nos tin ku lo wak e orario nos tin un par di minüt mas pa bai promé ku Feliciano kuminsá kanta safe. Asina ei. Nos a bisa awa riba Peru a gana di Juventus on. Dos pa nada ta mi ekipo am. Mi ekipo gana ekipo di Juventus dos pa nada y asina cay den e den grupo B den a di cuater lugar riba e tabla y nan tambe ta bin e parti di playoff cu ta ranca sali den luna di augustus pasobra awor aki tur cos ta para pa loke ta trata futbol e luna di di juli aki en conexion cu hende cu ta bay cu vakantie hende lecciona tur e cosa nos a tende anto. Nan a wanta e weganan un ratu, atosina kuminsá bèk den luna di ougùstùs. Nos no ta permití nada ainda. Hopi petishon ta bini aden. Feliciano mes ta un di nan ku ta yora kada ratu, Sí, no mester kuminsá ban bèk stadion pa e parti di live streaming di e weganan. Feliciano, asina mester ta? Sí. Sí? Bon, pero mester ban buska wak e propagandanan pa paga e gastunan, paso. E mester di un team. I un team. Tei. Si uno no por, e otro si E otro por, mester den. etcetera, etcetera. Si. Asina ei, nos tin ku ban traha un team fuerte bia aki Fuerte. pa nos tin garantisa nos televidentenan, nos. Oyentesnan, nos fanaticadasnan, fanaticanan di Bos di Boneiru, no, cu tur wega nos lo trece te den nan cas pa nan mira pa loke ta futbol. Keda pendiente p'esei nos ta traha riba e parti ei. Peticionnan ta bini den masha hopi mes p'e parti di live streaming di e pa pa loke ta trata futbol. Na Aruba ta RCA bira kampion na Aruba. Ekipo di RCA a titulá kampion na Aruba. Esei ta loke nos ta trese pa bosnan. Hey, nos ta papiando di beisbòl di Grandes Liga. Tabata tin Home Run Derby. Esun ku a gana e Home Run Derby tabata Vladimir Guerrero. Bati dos home run e gai ta ta. Gai ta sigur sigur. Pero a logra. Bin bèk riba futbòl. Esaki ta pa e fanátikonan di Messi. Messi lo por pèrdè vários enkuentro ku Inter Miami. Esei ta den luna di sèptèmber mirando ku Messi no ta kere òf e no ta kere òf premirá ku Mundial 2026 lo e ta presente. Ku ora bon Messi ta grandi kaba, Mundial e tin 38, 39 aña nei. Ke men di pa e mantené su mes den forma pa yega Mundial. Ta un esfuerso hopi grandi esaki ta pa Messi, pero locual si Messi ta ke ta participa den e eliminatorionan pa cu Mundial 2026. Anto e weganan eliminatorio ta ranca sali den luna di september aya na den Sur America y e prome wega di Argentina ta contra ekipo di Ecuador. Anto e momento ey Messi ke ta presente den e fechanan Di eliminatorio ey ta dos fecha, nan tin kontra Ecuador y tambe kontra Bolivia segun mi den e temporada ey. Esey ta nifica cu e hendenan e nochinan aki ke cumpra ticket pa bay wak Messi hunga na Miami kontra un por ehempel un un ekipo di Los Angeles FC tin cu enfrenta Inter Miami dia tres di september. Ke men si ba cumpra ticket pa bo bay wak e wega ey, Lubidá, por ta bontaña mi a mira e dia ei. Ke men di jammer. Ni dia nuebe di sèptèmber ora Miami tin ku hunga kontra Kansas City, si bo a kumpra ticket pa bai wak e wega nei, tampoko lo bo lo haña Messi i tampoko dia dieseis pasobra bo no sa ku ora Messi kabe hunga e dos weganan di Sur Amerika ku le ta den forma pa yega Merka hunga e wega dia dieseis di sèptèmber ku ta kontra Atlanta United. Eseinan ta informashonnan nos por duna bo pa loke ta trata Messi. Hopi hende ya yega ni bai Miami pa nan bai wak Messi hunga bala. Messi ta ta programa pa dia 24 di e luna aki di juli e e ta un e ta debuta den Major League Soccer. Nos tin un yamada na liña, yamada bo ta den airo. Alipio! Randy, Randy No, un bon esaki ta Alipio. tardi y tambe na Feliciano. Portugues. Ah, no se kere ta lipio, amo ta ibi. No, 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 no. No, no, no. Ah. Ato un cos si mi ke puntra bo, Renny. Ta e so tin preferencia? Ablief? Mi ke sa cu te so tin preferencia di papia tanto asina. No, pero Ibi, sorry. Alipio no sa yama hopi. Awe la yama no sa lag'é papia hopi. E hende ku sa papia Ah, ok, hopi. ok, ok, mi tin problema. Ta Mi no Ibi. tin problema. Ku si e no sa yama hopi, ok, ba dun'é un chèns, ok. Ba Awor ke abo tin komprendé? chèns. Bo Renny, Renny tambe, Renny, ami tambe ke duna un granito tokante di stadion. Sí. Korekto? Bon. Anto mi ta pidi, si acaso ku mi ta robes, mi ke pa kualkier hendenan di deporte òf mi bon amigunan, mi bon bròdernan tambe por yama. Pasobra mi ta tende sierto hende ta papia algu no ku no ta kuadra. Ta kiko no ta No kuadra? bin trese desishonnan. Pasobra no ta bo ta disidí. Kòrda bon, bo a bisa Randy ku pueblo disidí awor. Ma komo di ta einan nos tin ku bai yega. Anto mi ke trese esaki dilanti na e mesun radio aki, Randy. Mi a tende dos miembro di Konseho Insular ku ta dos hende. Kòrda bon ku ta klave pará fuerte ku por tuma un desishon i tambe un deputado. Awor ami ta bisa di una ta sali ku mi ta tende un fanetiko ta sali ta papia. E ta sali ta papia manete ta disidí e desasí. E no por no. Por ta ta kere ke ta den Konseho Insular ainda. Anto mi ta tende bo ta bisa Randy ku e veld di e stadion ta e wordo drecha, luz nobo ta bin, tanto anto mi ta puntra pakiko no ta pone e asunto ku mi a tende mi ta menta nomber pasobra e nomber ta interesante ku e veld no por bira zuid pa noord. Mi ta bisa bo nos ta haña mas espasio. Bakomende no ta no ta problema. E por bira Randy. Randy masha danki ku bo a duna mi e oportunidat aki tambe i duna Feliciano tambe un felicitacion. Danki. Anto mi kier a puntra bo Randy. Sí, korekto. Mi kier a puntra Feliciano kuantu ta kosta pa bo bay nara huntu ku bo Bos di Boneiru. Paso tin hendenan ku ke paga. No. No, no, no. Ibi, Ibi, no ta manera bo ta mir'é e ta bai. No ta asuntu di paga, e ta asuntu ku si tin un tim serio ku ta traha. Pasobra si mi no por bai pa motibu di trabou mi si tin un hende pa sigui. Ibi a comprende? Si, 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 si. Si, t'esei ta e parti. No ta bai pa pagamentu. Ok, E pag, e pagamentu t'ei, esei tin areglo mará na dje, pero e parti di un team ku nos mester serio pa traha. Esei ta e parti. Mi ta, mi ta, mi ta comp, pero Randy, e guy, bon sa e guy cu ta dirigi campeonato? Si, Mariana. Ablief? Patrick Mariana. Patrick Mariana. Awor ke ta dirigi Vitesse, ke man di. Si, corecto. Pero cu bo duna un chance laga e sigui, e ta bira bon. Si. Ah, bo tin miedo di dje? No, mi tin miedo di niun hende no. Mi ta konten. Nos a papia kuné tambe, nos a ta papia kuné tambe, pero bo tin tene kuenta ku su trabou tambe. Ah, mi a komprendé. Ya, ya, ya. Yes. Ok. Bon. Bon. Ok. Ok, danki Renny. Asina, Ayo. esei tabata Ibi den parti final aki, ku a trese su punto dilanti. Nos tin un par, nos tin un par di informashon mas ku nos kier kompartí ku boso, pero no tin tempu mas pasobra tin un Empire pará den banda ei ka kanta safe kaba ku ora yega, minuut a yega, anto ku nos tin ku bai over na sera e programa i nos ta kla. Mañana nos ta bin ku mas informashon pa bosnan di deporte. Awor aki por fin tin un hombu. Por fin tin un hombu. Omira Snack, Omira Snack, Omira Snack ta abri for di shetor di mainta ku su pastechi, kokret, johnny cake, pan ku salada di galiña, pan ku ham en eggs, tur tipo di desayuno bo ta haña na Omira Snack. Nan tin juice di lamunchi, juice di parchita, hopi juice natural fresku bo ta haña na Omira Snack tambe. Bo ta djis tuma kontakto ku Luallen, Omar i Rashida. Nan number di telefòn ta shete ochenta, binti ocho, ochenta. Bo ta yama nan i hasi bo pedida. Anto merdia tambe nan tin nan menu di tur dia. Awe nan tin nan menu. Nan menu ta bisa lo siguiente, e loke ku nan tin pa ofresé awe ta rabu di baka, Kònkòmber stobá i bami krioyo, esei ta loke Omira Snack tin pa ofresé nos nan klientenan. Yama nan i hasi bo pedida. Nos tin tambe Is Fiesta Box situá na Kaya Nekita number sinku D. Tambe ta ofresé bo tipo tur tipo di dekorashonnan pa Hasimentu di aña, kasamentu, moederdag, vaderdag, dia di San Pedro, dia di ey, regata ta na kaminda tambe tiene nan ta biba kanti awe hopi bia ta dòrna nan nan kasnan den temporada di regata di Boneiru tambe ta na kaminda ey ke men bo ke dòrna bo kas tambe pa demostrá ku bo ta un bon patriótiko ke men pasa na Is Fiesta Box i buska bo dekor. dekorashonnan. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente di djaluna pa djabièrnè for di nuebe or di mainta te ku sinkor di atardi. Nos tin tambe Supermarket Peters Distribution Bonaire. Ryan ku Miguel nan ta y Jair Peters, Ryan Miguel y Jair Peters ta ofresé bo tur nan komestibelnan ku nan tin pa ku pa ofresé bo. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè for di ocho or di mainta pa shete or di anochi y djasabra di ocho or di mainta pa sinku or di atardi. Esei ta Supermarket Peters Distribution Bonaire ku ta ei pa ofresé bo nan komestibelnan. Carl's Beach Bar, Carl's Beach Bar e un dje barnan riba pir kanti awa, e úniko un esun superior, esun di mas tantu aña. Esun di hopi actividad. Carlos Beach ta ei pa ofrece bo cumindanan delicioso tanto mainta, merdia, anochi tambe. Awor aki nan ta trahando, nan ta renobando e lugar, nan ta haciendo, ampliando haciele mas grandi. Cas di cabana lo bo pasa riba laman mira e hopi bunita. Carlos Beach ta warda bo cuminsa bishita Carlos Beach. Si bo tin bishitantenan ka bin for di Exterior tambe ofrece nan pa bay Carl's Beach Bar pasobra e trato y servicio ta tremendo na Carl's Beach Bar di nos amigo Carl. Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV. Eynan bo ta haña Gami. Gami ta ofrece bo tur tipo di tire pa auto luhoso, pa pick-up, pa truck, pa heavy equipment, tube. Tur bo ta haña na Bonaire Tires and Service Auto Parts BV. Bo ta yama Gami na 5 20 43 06. Nan ta situá riba Kaya Corona. Anto ora ami ta buta fever, wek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 , huma ta bai laira, pero mi tire no ta gasta pasobra mi a kumpra nan na Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV. Bai buska di bo nan tambe. Bo mi ta garantisá bo lo bo tin bon tire bou di bo auto. Maxim ta stratenmaker na Kaya Charles Beukenboom number sinku. Yam'é na shete sero sero shete dos kuarenta i ocho. Max aki ta pega klenku pa bo rònt bo kas, dilanti por di kas, tur kaminda unda ku bo ke e ta buta klenku pa bo, e ta pega, e no ta pega hopi pa bo pero e ta pega nan ku kalidat. Esaki ta Max Sumter Stratenmakers. E mion pegadó di klenku ku nos a konosé aki na Boneiru. Bo por yam'é ki ora ku bo ke, di djaluna pa djadumingu, mainta, merdia, atardi, anochi, asta mardugá bo ta yama Max 700 72 48. Bo ta bis'é, Max, m'a tende ku bo ta mas dushi ku suku, e ta bai e preis pa bo. Rocargo Logistics Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atende bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisa for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight y agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rapido, atende pago di tur bo gastunan di ABB, flete y transporte. Rocargo ta brinda bo un servicio completo cu tur gasto ariba un factura, practico pa bo administracion y sin core-core. Ku Rocargo importá bo karga ta fásil i lié. Nan ta situá na Kaya Industria 12, telefon shete djeshete ochenta i nuebe bintidos, email info at rocargo dot com. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No i no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin e Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe cu tin zeta pa motor, tanki gasolin como di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di B. Valentina, B di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webonan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, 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 nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe? Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion? Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo Party Rentals. Cria bon, pa tur cuminda pa bestia, cachó, pushi, cabai, cabritu, carné, baca, toro y tambe nan tin cuminda pa gans, patu, pauwis, tur na Cria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wc-nan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na shete ocho dos, diescinco ochenta i seis. Yama Malas Surinaamse eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market. Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon pork chop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike. E ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes, einan bo ta haya Mike cu su garoshi, para trempan den oranan di atardi. Cla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mr. Sweeper, Mr. Sweeper di nos amigo Jerry Frans. Bo mesa, bo tin manera bo kliko ta hole malu. E ta hole un oló ku ta bisa, che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hombu. Konta yu, oló malu di bestia putri carni. Laga Mr. Sweeper dal un labá pa bo. Limpi, limpi. Mira aki, Mr. Sweeper ta dal un labá. Esto un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta, pe, e ta peñamento di tereno tambe. Mr. Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Ku tin kapsalon. Mr. Sweeper ta dal e nechi nechi pa pa bo. Mr. Sweeper ta limpia cas, hotel, apartamento, tur cos. Yama Jerry liberamente. Mr. Sweeper, bo a tende? Pastechi and More di nos amigo Egon Manuel. Bo ke cana mainta pa baha peso, bo por pasa libremente cerca Egon Manuel na Pastechi Amor aya canto di awa. Cerca Egon bo ta haya bo ku juicenan di lamonchi, juicenan di tamarijn. Y tambe bo ta haya bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di 5 of cerca Egon Manuel aya na canto di a playa. Egon. Silvam Cargo and Services. Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silveri na 701-3322. Gerald Silveri t'ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silveri ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silveri su Bobcat i su pick-up nan t'ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald t'ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi. Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e mihó variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta prepara e momento ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, b'a pidi. Bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi kòf beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he eh. Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, b'a pidi. Bra bra brum brum, bo ta cla. Habri di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di 6 di mainta te ku 10 or di mainta. Ku e tremendo pastechinan i Johnny Cake nan. I riba djasabra habri for di mitari 8 di mainta. I riba tur djabièrnè habri for di 6 or di atardi te 11 or di anochi. Ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn 795 2899. Ya bo sa, ta Pastechi and more. Nan ta di bra bra brum brum. Fruta i berdura ta importante pa nos. Nan ta riku na vitamina, mineral i fibra. Komiendo un sierto porshon di fruta i berdura tur dia ta yuda prevení sobrepeso i malesa króniko. Ban kome fruta i berdura tur dia. Sembra awe pa kosechá mañan. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki ser mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta hori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fásil, sigur i outomátiko. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe, tur kaminda. No tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edishon di Tras di Notisia pa awe djamars diesun di yuli. Awe mi keda kuminsá nos programa indikando ku nos ta parti di Reino Hulandes, kaminda ku na Hulanda ayera eigenlijk henter wikènt tabata tin e tema Ku kaida di gobièrnu hulandes, gabinete Rutte, ayera m'a papia ku e dos representante di MPB puntra kiko e impakto ta. Mi ke awe tòg tende, skucha, interkambiá kon nos na Boneiru, nos hendenan na Boneiru ta eksperensiá Leu fei nos un gobierno cu ta cay, pero cu toch lo tin influencia si of no riba nos bida diario, vooral nos bida gubernamental, no nos bida diario cu mi ta stay traha of keda sin traha, cu mi ta come of keda sin come, cu mi ta bisti of keda sin bisti, pero si pa loke ta trata e parti di gobernacion, Ki impakto e tin, ki influensia e tin riba nos? Pero promé ku esei ta bon pa nos analisá ku otro kiko a pasa realmente na na Hulanda. Na Hulanda tin hopi problema. For di e e gabinete Rutte ta sintá dilanti problemanan grandi. Problema di toeslagenaffaire kaminda hopi famia a keda kibrá Pa fayonan garafal ku e kantor di belasting a hasi, hende a pèrdè nan kas, nan a saka yu for, kita yu for di famia, etsetera. Un kantidat grandi di problema ku a bin resultá ku e ámtenarnan ku a hasi e trabou ei a hasi e trabou ei kompletamente robes i ku asta a kousa ku e gabinete Rutte tres a kai basá riba moshon di deskonfiansa. Pero tin mas problema, problema di teremoto den provinsia di Groningen kaminda hopi hende nan kas a haña hopi daño. pa motibu ku a disigidí di kue gas i sin tene kuenta ku sakando gas for bou di tera e tin influensia negativo riba henter e struktura di naturalesa ku tabata kousa teremoto. Ta tin problema di klima ku nos ta nos tur tambe ta konfrontando aki pa loke ta trata e kambio di klima i ki efekto esei ta bai tin riba naturalesa. Hulanda konfrontá un problema grandi di pa loke ta trata kon mester atendé ku kunukeronan, na hulandes e boerennan ku ta kria bestia, kaminda ku nan a kuminsá yega na e konklushon ku krio di bestia riba e skala ku ta wòrdu kriá na Hulanda, ku ta un industria ku ta produsí hopi sèn pa Hulanda, pasobra Hulanda ta eksportá, pero tambe ta kria hopi trabou pa e boerennan mes i tur esunnan ku ta traha, ku mester a bin regulá. Henter e loke nan ta yama stikstof, ku ta un produkto ku ta bai den aire, ku segun sientífikonan ta daña naturalesa. Hulanda a konfrontá i huntu kuné nos a konfrontá e pandemia di covid. Kaminda ku hopi hende a muri i ku e a afektá ekonomia mundialmente, di Hulanda no ménos, ku mester a sera lockdown, pone Hulanda riba slòt, ta tin biamentu, enfin, un kantidat di desishon, hotelnan, restorantnan, pèrdida di trabou, etsetera, etsetera, ku Hulanda mester a bai koba den su, na mi a mi, Cambia su cuenta di spar pa por a mantene e economia, sigui paga trahadornan, paga doñonan di trabou y nos tambe a pas'e akinan pa loke ta trata e efecto di covid. Ora caba e sali for di covid a bin Europa y Hulanda tambe a influencia di esey a bin encontra cu e problema di guera na Ukraina caminda Rusia a cana drenta den Ukraina exigiendo cu un parti di Ukraina mester ta parti di Hulanda tambe cu a pone un momento dado economia mundial gastonan a subi enorme. Prijs di di tur kos a subi bai altu, hasi ku nos bida di nos tur riba e mundu aki ku ta dependé, sigur esunnan ku ta dependé di hopi kos ku ta bini for di Ukraina, di Afrika ta un di un di e kontinentenan ku a sufri fuerte riba i ta sufriendo riba henter e parti di guera. Hulanda a pasa den e tragedia di shen nobenta hulandes europeo, entre cual sigur un cu ta hende procedente di Antillas, a perde nan bida ora cu nan a basha un avion abou riba teritorio Ukraina, MH diesshete. Un cantidad di problema grandi ku e pais a konfrontá i ku e gobièrnu mester a atendé kuné pa purba trese solushon i e problema mas grandi ku nan a años nan tabata tin ta e problema di imigrashon. Anto no imigrashon normal kaminda un hende ta sali di un pais bin biba den otro pais pasobra e ta buska un mihó bibá. Sino un imigrashon ku tabata kousá pa paisnan ku ta den guera, Siria, den Medio Oriente, i kaminda hende ku tabata teme pa nan bida tabata laga tur kos atras, bandoná nan kas, bandoná nan bario, bandoná nan pais, pasa den momentunan difísil di friu, di kariente, krusa laman. Ku peliger di ku peliger no, i asta tabata botonan tabata bòltu, nan tabata hoga dis pasobra den nan pais nan tabata sinti nan mes safe mas i nan a disidí di lei mi ta bisa laga tur kos atras i krusa i bai Europa, bai entre otro Hulanda bai biba. Otro ku ta ser persiguí pa nan kreensia. Esei ta hopi den Medio Oriente, kaminda lanta gruponan terorista manera ISIS ku tabata bisa si bo no ta kere. Den e lei islam esunnan radikal tabata persiguí hendenan ku no keda biba segun e regla teokrátiko, e regla di e religion ku tabata reina den e pais ei. En fin, un kantidat di hende ku a move for di nan pais i bai buska protekshon den otro pais di kual Hulanda tabata un. Anto e último ei a kousa ku pa años tras di años hopi partido polítiko den e parlamento hulandes tabata bisa mester bini ku medida pasobra e entrada di e imigrantenan ei pa tur e motibunan ku mi a bisa, un grupo ta bini pa trabou, otro ta pasobra nan ta persiguí pa nan kreensia, otro pasobra ta di guera den nan pais. A kuminsá pone preshon grandi riba e pais. Preshon riba infrastruktura, preshon riba bibienda, pasobra hendenan ku drenta mester kas pa biba, preshon riba enseñansa, Pasobra nan yunan ta tin derecho di haña skol, di haña lès, pero no tin sufisiente lugá pa duna nan e espasio pa nan por sinta den klas haña lès. Preshon riba henter e sistema di kuido di salubridat públiko, hende ku ta bira malu bo mester kama pa nan pa kuida nan. Preshon riba e sistema di sosial, e seguridat sosial, mester a duna nan onderstand, mester a kuida nan, en fin, un preshon enorme riba e pais pa loke ta trata konsekuensia di e imigrashon di hendenan ku manera mi a bisa pa motibunan ku nan tabata konsiderá bálido tabata bini e pais, bini Europa i ku aminda ku por a sera frontera pa nan. Europa no konosé frontera entre e paisnan ku ta Union Europeo. Nan ta drenta na Italia, por ehèmpel, so nan ku ta krusa di Afrika bini Europa i di Italia, Gresia, nan ta Pasa den tur e paisnan i bai kaba te den e paisnan den norte di Europa, den Noruega, Skandinavia, etsetera. Esunnan ku ta bini Medio Oriente, di Siria, di Irak, tabata pasa via Turkia, pasa via Hungria, Polonia i drenta Europa i drenta Hulanda tambe. Anto e diskushon ei a bini riba mesa siman pasá kon ta bai regulá e nan yam'é e fluho di e migrantenan ei pa nos por domin'é den tal forma ku e no ta afektá negativamente henter e bida i ekonomia di e pais Hulanda. Cuater partido politico den gabinete Rutte, VVD, esun mas grandi, D 66 e di dos mas grandi, CDA e di tres mas grandi y Christen Unie, cada un cu nan forma di mira con tin cu atende e problematico ey, a drenta den discusion y nan no por a sali afo. Te na momento ku da djarason siman pasá, òf mañan ta hasi un siman, ku VVD via Rutte a pone un deadline bisa tende nos tin ku yega na un akuerdo si no e kos aki ta bira un problema. El a yega na un e problema grandi ora ku entre VVD, CDA na un banda i na e otro banda D66 i ChristenUnie, i vooral ChristenUnie na otro banda, tabata den diskushon riba un parti di e imigrashonnan ku ta trata reunifikashon di famia. Dis pa mi splik'é kòrtiku, un tata òf un mama ta hui fo'i Siria pa un di e motibunan ku mi a menshoná i ta establesé su mes na Hulanda. I una bes ku e ta establesé na Hulanda ta pidi. Pa por trese su kasá, su yunan tambe pa reuní kuné den e pais nobo. Anto einan VVD kier a pone limitashon, pakiko? Entre otro, pa mi duna un ehèmpel, e muhé òf e hòmber ta kasá ku un muhé, pero el a divorsiá. Anto el a yega una bes ke t'ei, E ta pidi pa e muhé ke tabata kasá kuné, ku e yunan legítimo ke tin ku e muhé pa bini, nan ta dun'é pèrmit. Pero djei e ta bisa e ke tambe pa esunnan ke ta e muhé ke ta biba kuné awor, despues ku el a divorsiá for di e promé, ku si e tin yu kuné tambe, pa nan tambe bini, tio, tanta, primu, etsetera, etsetera. Dus esei VVD ta daña. Ku mester pone limitashon, Christen Unie a sali for di e punto di bista kristian. Pa mi spliki un tiki simpel, natural e tin mas komplikashon, a bisa hamas i nunka bo por prohibí pa en todo kaso yunan no reuní ku nan tata ku nan mama. Dus bo tin ku permití pa un famia ta kompleto. Esei a pone ku segun e deklarashon di Rutte, partidonan no por a yega na akuerdo ku otro. E puntonan ei tabata di tal prinsipio ku el a bisa a yega ora pa nos bai bèk serka pueblo, laga pueblo disidí ken tin rason. I nan huntu a disidí ku ta entregá nan retiro. Nan ta laga e gobierno cay y nan ta bay pone un eleccion nobo pa laga pueblo di Hulanda dicidi basa riba e discusionnan. Ma cabe pinta un tiki simpel, e ta mas complica pero un tiki simpel, laga pueblo dicidi cua rumbo Hulanda mester bay riba e tema ey. Basá riba esei, a bini un otro diskushon ku a bisa ku Rutte ta sabí. El a sinti ku e tema di imigrashon ta un tema kayente na Hulanda, ku kisas su posishon, i si nos kòrda tambe por ehèmpel Geert Wilders i otronan ku ta kontra Pa habri frontera di Hulanda manera e ta habrí na e momento aki, lo tiene ta bisa ku polítikamente el a sinti ku esei lo ta un tema ideal pa e por kore kampaña kuné i keda reeligí komo e partido mas grandi i asta kisas komo e lider di e partido mas grandi den un elekshon nobo. Ei a start e diskushon. Ku nan ta tum'é na malu, ku el a laga e gobièrnu kai na un momento ku manera mi a bisa den kuminsamentu Hulanda ta konfrontando problemanan grandi i un di nan mi a keda sin menshoná ku ta mantené e pais den e bienestar ku e tabata tin. Ku otro palabra pa kombatí pobresa den e lugá. Pa mantené forsa di kompra di di kada hulandes na un nivel desente, un nivel akseptabel, un momento rasonabel. Esei ta un di e puntonan ku sigur oposishon ta tum'é na malu, bisando ku el a basha gobièrnu abou, siendo ku e problemanan grandi ei mester di atenshon. I oposishon. Pero no solamente oposishon, partidonan ku ta forma koalishon kuné tabata di opinion ku e e loke el a hasi ei mester bini ku un medida mas drástiko kontra dje. Nan a anunsiá delantá ku nan lo a bini ayera ku un moshon di deskonfiansa kontra Rutte ku e propósito, ku e intenshon pa sak'é físikamente for di het torentje. Torentje ta kaminda e ta sinta i goberná. Anto e ekspreshonnan tabata ta nos ke traha ku VVD sí, pero no ku Rutte, etcetera, etcetera. Anto Rutte. Na su turno komo un. polítiko di eksperensia, anto esei mi ta purba di laga tur hende purba analisá, un polítika di años di eksperensia a sinti e kayente ei. Anto el a tuma un zèt magistral ayera meinta. Ora ku e mester a enfrentá Parlamento, el a bisa nan ku el a entregá despues di a konsultá, despues el a pensa su mes, el a entregá su retiro komo lider polítiko di VVD i el a bisa ku na momentu ku un gabinete nobo wòrdu formá despues di elekshon, E ta retirá for di polítika. Ku esei el a kita e arma for di e Parlamento o Tweede Kamer i for di esnan ku ya a prepará pa ku e arma pa bini ku moshon di deskonfiansa pa evitá ku Rutte den e próksimo elekshon, esun ku na novèmber ta tuma lugá, lo tabata un kompetensia pa nan. Paso kon ku bo drei e kon ku bo bir'é, Rutte tabata un polítiko huntu ku VVD ku no tabata fásil pa gana den e kontienda polítiko di Hulandes. Su manera di a dirigí e pais diestres aña, su manera personal di hasi polítika, su forma di atendé ku temanan gubernamental a hasié sumamente popular na Hulanda, a hasi su partido tambe sumamente popular, ku den kualkier elekshon pa bo bash'é abou ta difísil. Pero ayera el a kita e bientu for di den bela di e oposishon dor di entregá su retiro komo lider polítiko i anunsiá ku e ta bandoná polítika. Dus e no ta mas, manera nan ta bisa den ora bo ta yag, e no ta un blanko mas pa bo basha bala riba dje pasobra e no t'ei. Pa bo ba, lo, lo e no ta bai te pa bo basha bala riba dje. Dus no tin sistema, no tin niun motibu pa bo bai purba krese riba su lomba pasobra e n'tei. Algu ku aki na Boneiru, na Antias, nos ta gusta hasi di wak un kontrinkante polítiko bash'é, basha tur atake riba dje, keriendo ku dor di bash'é abou nos ta krese. Esaki el a hasi ayera, el a kita e e biente ei for di tur e politico contrincante y bo ta mira tambe den e reunion y bo por a scucha den e reunion cu tur esunnan cu tabata contra dje y esun di mas su contrincante mas principal cu ta Geert Wilders di PVV a dun'é rèspèt i onor i a apresiá su forma di traha durante e diestres añanan i a elogi'é ku el a tuma e desishon di bandoná e puesto polítiko di lider di VVD i bandoná polítika. Ke ta bai tin un futuro? Sí. Kiko e futuro ta bai ta? Nos niun sa. Tin puestonan grandi habrí den Europa ku kisas lo e ta ambishoná, ku kisas nos lo mir'é bèk den un puesto riba nivel mas haltu ku esun di Hulanda. Bisando esei, mi ta yega na e punto ku mi kier a trese na diskushon ku e temanan ku mi a bisa ku ta Hulanda ta pará dilanti dje, tin algun di nan ku tin influensia direktamente òf lo por tin influensia direktamente riba nos aki komo islanan bes, natural kas Aruba, Kòrsou i Sint Maarten riba nan tereno, pero esunnan di nos ta mas direkto ku lo por afektá nos. Un di no, un di nan ta kon ta kon ta sigui ku e lei, kambio di lei, Wolbes, Finbes, otro leinan, kon ta sigui ku e woondeal ku Hugo de Jonge a kaba e firma huntu ku Fundashon Cas Boneriano, kon ta sigui ku e minimo sosial. Dikon mi ta pone dilanti? Pasobra e regla di oro ora un gobièrnu kai. ta dos. Mas lihé posibel e gobièrnu ku a bira a kai ei mester organisá un elekshon pa pueblo papia, pa demokrasia sigui. Anto e di dos ta ku e gobièrnu ei tin ku atendé solamente kasonan pendiente riba mesa. E no por bini ku maneho nobo ni por tuma desishonnan riba kosnan nobo. E tin ku atendé, nan pone den un palabra simpel, e tin ku kuida e tienda pa e tienda no sera. Pero e por bestèl kos nobo den e tienda, e no por kambia e tienda su su aparensia sin e pèrmit di Tweede Kamer, pasobra e no tin e poder ei mas. Tweede Kamer si ta keda ku e poder, pasobra e ta representá pueblo. Tweede Kamer i Eerste Kamer, Staten General, pero Tweede Kamer ta esun mas prinsipal, por disidí kua ta e kosnan ku tin riba mesa ku mester atendé tòg anke e gobièrnu a kai i kua Mester para ketu di nan laga te ora tin un gobierno nobo. Den e terminologia di ley na Hulanda nan ta yama nan temanan controversial y temanan no controversial. Dus awor aki ta na Tweede Kamer pa dicidi cua dje temanan nan lo ke pa e gobierno sigui atende tog. Apesar ku e no tin poder mas, pasobra el a baha, i kua ta e temanan ku e tin ku kita su man, warda te ora ku un gobièrnu nobo sinta. Pa Boneiru, un di e temanan sigur ku ami ta tin mi preokupashon riba dje ta esun di mínimo sosial. Dikon? Pasobra e mínimo sosial ta palabrá den e akuerdo di gobièrnu ku lo mester stipul'é. E diskushon ta nos aki na Boneiru a pidi pa stipul'é i otro gruponan stipul'é pa entrante promé di yanüari binti 24. E diskushon ku tabata andando ta podisé e fecha ei no ta alkansabel, a instalá komishon Todei ku tin ku bai hasi investigashon kon haltu e mínimo sosial mester ta. E pregunta ku tin riba mesa ta ku si e dosié ei, e tema ei, ta para te ora bin un gobièrnu nobo òf ta sigui atendé. I otro temanan komo a bisa tambe di woondeal, temanan di bestuursakkoord ku ta riba ku ta riba mesa pa traha etcetera etcetera kiko ta bay para di nan? Kon nos ta sigui traha aki na Boneiru? Mi ke lag'é e pida di introdukshon i te nan i duna abo oportunidat pa bo duna bo opinion riba dje. Echo ta si, pa loke trata minimo sosial, mi por bisa ku nos ta di opinion i ami ta di opinion sigur ku e minimo sosial aki ta un algu ku konstitushonalmente den grondwet, den konstitushon ta pará ke mester wòrdu stipulá i ami ta di opinion ku no por warda na Boneiru, Saba i Statia pa e warda te ora bin un gobièrnu nobo. Ta na nos politikonan aki, Eilandsraad, gobièrnu, pero tambe nos sektor sosial pa pone e preshon i sigui pone preshon, preshon positivo no, sigui lobby, sigui papia, manda karta pa asina konvensé Tweede Kamer ku ta representá nos interesnan legalmente pa no laga e kos aki bay drumi te ora bin un gobierno nobo pasobra nos no ta solushoná e problema ku nos ta konfrontando di pobresa riba nos isla. Esei ta mi manera di mira henter e desaroyo ku tin. Sobrá kon nan ta diskutí polítikamente na Hulanda ta nan ku nan Tweede Kamer i e pueblo e pueblo hulandes lo haña oportunidat pa bai urna demokratikamente i skohe su representantenan nobo. den e mesun mayoria ku tin awor aki òf ku kisas ta bin un mayoria nobo, un mayoria otro ku otro konstelashon di un gobièrnu hulandes. Mi miedu, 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 bo si tin miedu den Revale Cruz tin, mi preokupashon si ta ku loke mi ta skucha, loke mi ta lesa ta pidiendo pa forma un gobièrnu ku un énfasis mas derechista ku tin awor aki. Kiko kiko ta pa abo ku ta skucha komprondé? Un gobièrnu derechista su filosofia ta ménos envolvimiento di estado, ménos envolvimiento di gobièrnu den e bida diario di e ser humano, di e siudadano. Nan tin e filosofia kada ken pa su mes i Dios pa nos tur. Anto e filosofia iskierdista ta mas pa loke ta nesesitá di pueblo, gobièrnu tin un tarea, un obligashon di perkurá pa kuida esei. Por ehèmpel, leinan sosial, leinan si bo pèrdè trabou, etsetera, etsetera, ta e pensamentu mas iskierdista. E ta e ta kuminsá na poko poko te na radikal, e por bira asta te komunista. Pero te idea mi ke bai, awor aki bo tin un gabinete ku ta sentro eskierdista, dus bo tin VVD derechista den dje, CDA derechista pero tambe kristian, D66 nan tin nan tin mas nan ta mas orienta riba temanan kaminda gobièrnu, estado tin ku perkurá. pa nesesidatnan ku ta biba den pueblo. Siendo si bo tin un gobièrnu mañan ku ta mas fuerte derechista, por ehèmpel VVD òf esun di esunnan di e buurnan, PVV di Geert Wilders, lo bo mira ku nan lo lèn mas tantu riba e mundu di kapital, riba di komersio i ménos riba e parti sosial. Dus esei ta e diferencia entre derechista, mi ta bis'é un tiki simpel, natural e ta mas, bo tin cu bay mas den profundidad, pero mi a purba describié mas simpel posibel entre un gobierno derechista y un gobierno cu ta un tiki mas riba e parti social di hende. Pero abo cu ta scucha, mi sa cu ta un tema Un tiki difícil, un tema complicá, pero si bo tin bo pensamentu, graag tres'é dilanti. Nos ta abrí caba? Sí, sí, sí. Ok, nos ta abrí. Tanten cu nos ta pensa, mi tin un mensahe pa mi amigu diputado Hennyson Thielman. Bo a tuma y corectamente, hustificadamente, bosan tin e cartera di RNO, di Obras Publicos, a pone den un manera mas simpel. Ban, y mi ta pidi Jarit ora e ta bek, pa nos cuminsa atende cu centro di ciudad. E bista cu ora bo core den centro di ciudad, si bo paga tinu bon, ta un centro di ciudad masha deterioria. Nos mester bai pone ordu eden. Mi ta bin bek riba dje. Entre tanto nos tin na lia. No, no, mi tin cu ta Sion, pero mi tin cu a yama pa mi yama pa mi dor di e Kimi ke men, kimi ke men cu e centro ta deterioria? Shushi, unu, descuida, dos, borchinan cu mester tey no tey, diferente hende cu ta priva Tin nan sitio den e e sentro di siudat, nan tereno. E tereno ta un porkeria. Mi ta kere ku mester tuma, ban kuminsá un kaminda. Hennyson Thielman, na bo, na bo departamento, si ta Elvis, na bo konsehero, ban kuminsá einan. Nos tin oyente na liña promé. No tin na liña. Nos kohe na liña promé, si. Oyente bo ta na liña, papiao. Nochi oyente bon tardi. Den e analisis di nochi wada la mi. Si, si. Dal bai si rápido. No, el a baha su telefòn. Si, den mi análisis bo ta papiando. Si, lokual ku no tin falta ta e ku Hulanda ta bai hasi bezuinigingen. Ah, Nan austeridad, mester si. baha diferente aspekto di gobernashon. Anto esei lo dai dificultá diferente aspecto pa bes y e cos. Naturalmente cosnan cu nan a palabrá lo no cambia. Sí. Pero e cosnan nobo sí. Y sigur mi ta weta cu un despues un eleccion un gobierno sumamente derechista lo exigí diferente bezuinigingen den e begrotingnan nobo. Ok. Localmente kico gobierno mester haci? Bin cu un city inspector y tambe riba e parti di mantencion y paso hopi cos a sali for di man. Esakinan mi kier a agrega duna mi aporte. Aprecia. Danki. Ok, si. Mi ta aprecia e e prome, mi ta kere tambe mi mi un di preocupacionnan cu mi tin ta no solamente austeridad cu mi ta agradeci cu a duna mi e tip ey, pero mi por magina mi tambe loke mi a papia cu Karel Visser pasobra e tendencia t'ey caba cu nan ta bay reahusta henter un sistema di belasting caminda cu sigur sector priva Mester kuminsá prepará ku nan lo bini ku e oumento di sierto belastingnan pa por kubri, la mi a mester asina un ratu, e loke nos ta eksigiendo pa e parti sosial. Dus e ta ei tambe por ta un konsekuensia. I e di dos, si. Anto no un city inspector dis pa city inspector. City inspector ku outoridat. E mester bira, e mester haña, na mi parecer, e licencia di ta un buitengewoon agent van politie. No pa abusa di hende, pero si e yega cerca un caminda, un hende tin un tereno, e no ta mantene e tereno e limpi, cu ta daña bista di ciudad, e mester por duna e hende e oportunidad pa remedia e situacion den un tempo razonabel, y si e no por razona, e mester por actua sea cu boet, Of sea ku ta limpia e lugá riba kuenta di esun ku ta responsabel pa e lugá. Pero no dis pa kana hasi nèchi. Nos no tin mester dje hendenan. Anto tambe mester ta un hende íntegro. Ku nan por bisa e tende pasa anochi bin kome na mi restorant laga esaki pasa. Oyente bo ta na liña. Sion. Bon tardi nochi, Bon tardi Sion. Nochi bo a kuminsá ku asuntu di e situashon na Hulanda ku nos na kandela aki. Bo a menshoná algu hopi importante anto mi ta kere tres'é komo introdukshon pa mi kana yega kaminda ku mi ke yega. Awor ki Tweede Kamer hay un poder masha grandi mes pa motibu ku ta Tweede Kamer ta disidí awor aki kiko ta e kiko gobièrnu mag trata si òf no. Korekto. Ora nan bin bèk for e reses segun mi den sèptèmber nan lo bai bin ku un lista di kiko nan ta haña ku gobièrnu mag sigui bai kuné si òf no. Kiko ta kontroversial, kiko no. Pa bo mira e poder ku gobièrnu tin. Ayera mes ku mi met net lat, pero mi bai skucha e e episodio di bo di ayera full. Anto Juni Wouter bisa algu ku te awe ainda e kos a keda traha ku mi. Juni Wouter, mi kier sa bo tambe purba splik'é, pero e no a komprondé masha bon. Juni Wouter bisa ku e komo eilandsraadslid ke ta ke bai traha huntu ku bestuurscollege. Kual ta algu. Ta straño cu cu ta hopi peligroso pa democracia, pero tambe algo cu ta preocupante, pa motibo cu na Hulanda aki bo ta mira cu Tweede Kamer cu gobierno ta no ta uno, bo tin scheiding der machten, cada hende tin nan rol. Correcto. Anto bo mester tin como e parlamento ta e hefe de gobierno, bo mester tin respet pa e parlamento. Boso no ta colega di otro, pasobra ta bo hefe ta controla bo. Ke manera kon nos mester kuminsá mira e kosnan aki? Sona den politika nobo. Ta esaki ta politika nobo, mi mester mira ku den Eilandsraad, diputado dici ta bai Eilandsraad huntu nan ta nan ta formulá maneho òf ta kon e asuntu ta bai. Anto segun mi e señor Vrolijk, pasobra si mi mi a mi a mir'é di aserka, mi a top'é na Hulanda, mira di aserka kon e ta traha. Anto e tin hopi mas experiencia tambe den politica. Segun mi e tambe sa bon bon kico mi ke meni e tambe ta riba mesun liña cu nochi ayera. Mi a mira e no a papia pero mi a mira na su expresion cu e tambe e cos un poco frapante. Anto segun mi einan mi ke pa nochi djis bai focus un tiki mas riba dje pa hende pa e koe no bai krea, pa hende bai kere ku ta asina e kos mester ta. E kos mester ta ku e eilandstaat ta kontra diputado. Anto ayera anochi a hinka i el tin raport tambe kual ainda mi no ta kompronde ta kiko kon e kos ta ketu asina ei. Na Hulanda bo tin un nota ku ta bai rond kaminda ku ta skibi riba e nota riba ambtelijk niveau el a wòrdu skirbí, el a pasa bai riba mesa di minister, di staatssecretaris pa minister, kaminda ku ta bisa ku kisa un opshon ta pa nos tuma RNO over, Saba light, un vershon un vershon leve di Saba. Staatssecretaris, minister ta bisa, no, warda un rato, ainda no, pero e ta un instrumentarium si ke tin den su man tene ku e por bai usa ki ora ke ke. Na Boneiru nos no ta trata e tema, anto bo ta haña un un miembro di konseho insular ta bisa no, pero nos ta bai traha huntu ke men di pa hende bai kere ku tin fayo wòrdu hasi. Shon, mi mi shon, fayo a wòrdu hasi. Den e rapòrt tin skibí ku politika, ku politik ta pone preshon, ta intimidá amtenarnan pa hasi kos legal. Nochi e simannan ka pasa aki mi a pasa ministerio pa ministerio, mi ta na BZK, OCW, SZW, tur e ambtenaar ta bisa meskos, no ta komprende situashon na Boneiru. Nos, nan ta bisa ku nan ta haña ku nos ta swak na Boneiru, nos, nos miembronan di Konseho Insular, pasobra tur e e retonan ku nos tin, eigenlijk ta Konseho Insular mester trata nan, pero komo ku nan no ta trata nan, anto nan ta keda biba nan bida bira mas grandi. Anto e ta preokupante ora bo haña ku porfin tin hende nobo den Eilandstraat, Pero ku no ta komprende eina ku bo no por ta amistat den trabou anto por ta despues bo bai dal beter na Cuba mi sa pero den trabou bo no por ta amistat ku diputado si no e ki dia reunion ta anochi awe of mañan ora nos a kue e stoel kamin ku diputado ta sinta nos a bula tur nos e miembros na bai nan e ora anto nan hunto sinta riba un rei si ta asina komo mester ta nos mester kumsa komprende ku kon aki ta serio tin hopi reto awor ki sigur mi tene ke bai ku vakansi mi sa kua vakansi yen reto tin na Boneiru. Den kampaña bo ta tende hendenan di NPB mes tabata preokupá ku e situashon di RNO. Awor ku nan mes tin RNO. Anto awor ku nos ta por fin nos bai trata e rapòrt bai wak oke kiko nos ni manda niun e kas pero por fin nos bai trata e asuntu aki pa nos bai duna Hulanda un zienswijze busa Hulanda bon nos tambe a revisá ta tal tal manera nos ta mira e kos aki òf pa sikiera Konseho Insular haña mas aklarashon. Nos tin sinta bisa no, no ta bai hinka nan den hot seat paso nos tin traha ku otro pa un Boneiru. E ta e ta e ta un tristesa. Nochi por favor elabora mas riba esaki Mi ta bin mi ta bin bek kuné mi ta bin bek kuné. Danki Sion. Nos tin oyente alia. Oyente bo ta alia? Oyente bai? Si. Ba e lo e loke bèrdat ta pasa ayera mi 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 ta respetá kada hende su kos pero lo mi bai splika lòs for di loke a pasa ayera pa tur Mi contribucion to loke mi conocemento ta cu mi no ta den politica di partido mas, pero cu si cu lo e conocemento cu e manera cu mester trata Eilandstraat mester funciona for di 2010 no ta e manera cu e ta funcionando awor aki. Pasobra esey no ta no ta e manera corecto, pero lo mi bini bek riba dje pa duna mas informacion mas al caso. Kon e Eilandstraat mester funshoná. Nos tin oyente ayina? Oyente bo ta na dia. Sí. Dal bai. Sí. Loke ta pasa nochi ku m'a volg e edishon di Ramiro ya pasá. Aha. Kaminda ku e ta bisa tur kaminda ta imponé ku bo tin di papia ulandes eigenlijk den e sentido ei. Awor mi ta bisa karamba, vooral LMA Ta landsbatterij ambtenarenrecht segun mi ta kòrda tempu ayá. Dentro di un aña? Sí, ku tabata, no, dentro di tres luna. Ah, tres luna, oké. Traha traha bovenwende, bo mester papia ingles, benedenwende eilanden bo mester papia papiamentu. Ja. Awor bo ta yega tur kaminda aki nan botika den gobièrnu ta hulandes bo tin ku papia. Ja. Awor m'a bai bèk riba Historia di Suriname, Kon Suriname a nan a penetra riba Suriname ku a pone nan ta papia Holandes te ku awe. Ja. E e e idioma di nan mes ta tiki tiki nan ku nan ta papi'é, pero normal ta Hulandes nan ta papia ya. Awor mi ke kiko por hasi pa mustra nan e e e echo ku nan tin ku papia, siña papiamentu pa papia ku e pueblo. Esei ta un pregunta. Bon. Ok. Mi mi pensamentu masha simpel. Bo tin un eilandsraad ku por traha verordening, ku por traha ordenansa di lei, anto ke por bisa riba su teritorio tin ku papia papiamentu. Korekto. Atrobe ta ta nan ta representá nos, nan ta nos ta papia di Holland, nos ta papia di tur sort di kos. Den Wolbes ta para hopi duidelijk ku Eilandstraat por traha for, bo a puntra Clark tambe, el a konfirmá ku por traha verordeningennan kon tal nan no ta bai kontra e lei. Awor, si nos traha un verordening ku ta bisa mi, kuminsá ku mi aparato, ku den mi aparato, Ku ta ta mi ta doño di dje. Mi empleado públikonan mester papia papiamentu ku tur hende ku ta bini na na Bali i esunnan ku ta bini mester papia papiamentu. Ta ami ta tuma e desishon tòg. E mester por tòg. Sigur, sigur. Awor si bo bisa mi, si bo bo por obligá Feliciano papia papiamentu pasobra e no ta eilandgebied, pero nos ta bay wak kon si den e leinan nos por bisa. Usando nos autonomia, nos cultura, nos identidad, cu ta nos derecho pa bisa kico ta papia riba nos isla, toch? Right. Sigur, sigur. E, e punto ta, si, no, si nos mes no ke reconoce Ku no i outo apresiá nos mes, Feliciano yega e bisión bibia den forma di chèrchi. Pero e tin rason, e ta e ta duna un mensahe hopi hende kisas no ta kapt'é. E ta bisa un grupo di karnaval ta lanta, anto en bes di yama nan mes guerero, ku e palabra ta bisa nos ta the warriors, pasobra ta parse the warriors ta duna mas impreshon, ta nifiká ku nos mes no ta apresiá nos idioma, tòg? Korekto. Anto si nos mes no ta apresiá nos idioma win, kon nos por eksigí di esun ku ta bini di afó pa e apresiá nos idioma? Anto esei ta idioma. Nos por sigui riba tur otro tereno. Hopi tereno. Nos nos ta papia, nos ta pensa, nos mester mentali mentalmente nos mester los fei fei sierto kosnan di antepasado. Correct. Anto p'esei m'a bisa Ramiro tambe, mi ta kere ku nos mester kuminsá na e instrumento mas mas principal, pasobra te ei bo ta forma hende, e Pilato, Plato sa yama e tabula rasa, ta meskos ku un bòrchi di klei ku bo ta graba den dje, ta enseñansa. Na momento ku nos a entregá E instrumento di forma nos hendenan pa duna nan e auto-aprecio, auto-estima, auto-orguyo, nos a dun'é den man di otro, nos a mata nos mes tòg. Nos ta morto morto. Si nos mes ta bisa di nos yunan, e ta un yu bobo, pasobra e no sa hulandes, Of of nos ta bisa e otro, Pakiko bo ta siña nos mi yu papiamentu? Bo ta bobo bo ke tene, ta nifiká ku den nos mente nos kier sa ku si e sa hulandes e ta ingeniero, anto si e sa papiamentu ta baridó i kaya mester bira. Ei nos problema ta. Nos problema ta den e e e Sí, e ta den e ta den nos mes den e sentido ku nos no ke kibra. M'a usa e palabra di aketi koti. Nos no ke kibra. Nos tin miedu di kibra pasobra nos kier sa ku nos mes no por. Si e ora nos kibra, nos kisas den prome instancia nos lo pasa den problema, pero mi ta sigur i mi ta konfia, i mi ta mira mi mes atrobe komo ehèmpel, mi ta konfia ku si nos hasi nos esfuerso, nos por ta mesun grandi, No ta bisa mas grandi, mesun grandi ku kualkier otro parti di mundu. Paso, paso ami por mira un hòmber, un muhé boneriano, kurasoleño, brasileño pa diferensia fe unda e ta biba. Mi por mira un hende pa duna mi un motibu bálido pakiko pasobra mi ta biba riba un isla, mi ta ménos hende ke esun ku ta biba riba un kontinente. Nunka. Mi por mira. Nos tin nos hendenan ta. Nos ta hasta, nos ta hasta trese religion riba e isla aki. Bisa ku de ku Papa Dios no ta mira distinkshon di koló. Pero tòg nos mes ta distinguí nos mes. Ya. Ya, kos pa nos E ta un tristesia, nos, ami ta yama e tragedia di nos historia. Asina ta. Trankilo, danki. Den e asuntu di idioma ei no, mi ta bai hasta mas leu, sa. Mundo den su locura ta buscando manera di haci idiomanan cu tin femenino y masculino, un inventa un un sistema pa papia e idiomanan ei den e neutro. Bon, dia cu bosnan habri afo y bisa, Tende mundo, Nos tin e idioma neutro caba. Mi tin mester bis'é, el a wordo scohé. Pero door di cu bosnan ta scondié, si bosnan inventa un nogoshi, boso ta usa su su nomber, nomber na su idioma, na boso idioma. Bosnan lugarnan cu tin nomber na boso idioma, bos ke cambia nan pa otro idioma. Dia cu bosnan mes cuminsa respeta Bosnan mes, i habri pa mundu i bisa tende shonan no buska un idioma neutro, no bai trah'é, pasobra e tei kaba. Pero, pero loke bo, Anto e loke bo ora ei mi ta kere ku asta mundu ta bai haña rèspèt pa lokual ku bosnan ta despresiá awor aki. No, pero Bo loke. tabata sa ku bo tin un idioma neutro? Dame di explica bo loke bo ta Ok, bisa bon. mundu mundu cientifico a probe na añanan 60 caba y a scoge papiamento pa bira e idioma esperanto. A scoge papiamento y te awe e ta un papi e ta aparentemente tin hende no ke mir'e te awe e ta un dje idiomanan den estudio na universidad pa su unicidad ke tin e ta crece Apesar ku e ta ta binti mil hende, trinta mil hende, doshent sinkuenta mil hende ta papi'é, e el a demostrá di resistí kolonialismo, el a el a resistí, el a el a para meimei di dos idioma ku mundialmente tabata idiomanan mas grandi, ku ta franses i ingles. Mi ta papia ni di hulandes, ku no ta ni konta. El a resistí siglos. El a resistí e influensia ei i keda e idioma ku e mayoria di e poblashon ta papia. Pero si nos mes hende no ke mir'é, si un mayor ora ami bis'é ku mi ta duna lès ta papiamentu ta mihó pa su yu, tantu pa mi dun'é komo pa e yu duna mi bèk, e bisa mi, sí, pero bo ke tene mi yu bobo, pasobra mi yu no tin ora no tin chèns. Mi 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 no sa mas kon mi splika e mayor ei. Oyente bo ta na liña. Nochi bon tardi. Bo sa kiko lo mi ta skucha tur e diskushonnan mi ta volga tambe tur e kosnan ei. Nan tur tin valides, tur tin valides, hopi bon, hopi bon diskushon. Pero loke ku mi ke puntra bo, ta kos ku nos a kombersá riba dje hopi biaha, e kos aki bo ta kere, bo ta kere ku ta un kos bon planeá, hopi subtil pa ofisialmente promé ku e aña ki kaba, mi ta kere dor ku nos hendenan ta asina bruhá, nos mandatarionan, nos sistemanan di gobièrnu, bo ta kere ku ta bai pasa ku Boneiru ki mesun kos ta pasa ku e pais, laga bisa e isla di Sint Eustatius? Ami ta esei, dame un kontesta riba dje nochi. Danki. Loke bo bisa awe di planifikashon, sí. Hulanda i niun pais grandi no ta hasi nada manera nos ta hasi. Nan tin planifikashon, nan ta kalkulá, loke nan ta yama ries, kalkulashon di riesgo. Nan ta kalkulá asta si bo kon lo bo reakshoná riba nan planteamentu pa ya nan tin un otro plan traha. Pa e reaccion cu bo ta bin cune. Dus, si, mi ta, mi contesta na bo ta, si, tin un planificacion, pasobra bo tin cu keda corda, hopi hende no ta corda. Plasterk y Anke Bijleveld, ora cu a ataca nan bisando cu nan ta violando articulo shete tres di Nacionnan Uni, cu nan ta atacando derechonan di poblacion, volkenrecht, Mi ta kòrda poesía ta emoshon di nan, pero ora bo bo para ketu nan ta bisa bo, tende e loke bosnan ta den, e úniko manera pa bosnan sali fe dje ta dor di skohe di sali for di for di Reino. Paso esun ku nos tin aki ta esei ta bai. Bo ta mira awor Dor di e preshon ku a bini for di pueblo, James Finis, nos tur, tur hende na nan manera ku a hasié. Bo ta mira ku na Hulanda ta kuminsá un otro plan. Nan ta bisa, Tende, nos no por wanta e preshon ku nan ta bin, nan a bini ku un kos ku yama wor comply or explain. Dus nan ta bisa, Wor, tur lei ku ta konta pa Hulanda, nos ke wak ku nos por laga e konta pa nos pa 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 Boneiru tambe. Ki bo ta haña wor reakshon? Klaro ku ta bisa bo, nos tur ta bisa, no ta tur lei ku bo tin, nos ke bòlte, nos ke pa nos bisa bo kual lei nos ke pa konta pa nos. Ei bo ta bolbe mira nan ta bai traha un otro strategia. P'esei mi ta keda insistí, nos no mester keda grita, ban den konklaf. Bida no ta kaba mas rápido ku nos ke. Si nos sinta usa maske ta un aña, dos aña di tempu pa nos sinta bon, meskos ku Merka hasié tantu aña sinta promé ku nan a deklará nan mes independiente, prepará nan mes, i ora nan a deklará nan mes independiente, Inglatera no por hasi nada mas kontra nan. Mi ta keda boga, stòp Di bai riba kosnan pida pida, ban sinta huntu i formulá un pensamentu nashonal di Boneiru. Oyente bo ta na lia. Dal bai. Si. Ban, boy papia bo rápido. Si, ami ta rápido mi ta bai. Dal. Mi posishon ta kla pa tur hende kombaté riba e teritorio di Boneiru aki. Tur hende sa ku aki ta usa pasport hulandes. Nan por bai ku e pasport hulandes kema kama na Hulanda. Nos a soluciona e problema. Esai ta mi pensamentu, mi posicion. Tur hende cu ta interesa a paspoort cu saki placa riba cama, ta por bandona e isla aki. Problema word soluciona. Ni bay Nacion Uni tin haci nada pasobra nan a tuma nan libertad, nan derecho civil. Cu nan ta gusta pa e pais bira independiente, ya, nan tin nan libertad di bay biba den colonia unda ki macama na Hulanda a cualkier parti di mundo ki paspoort cu nan tin. Pasobra boy Winklar no mester ningun paspoort di macamba. Di nun otro parti di mundu pa biba riba su teritorio di Bonaire. Por fabor, posishon kla, listo. No, duidelijk. Ja. Bo posishon ta kla. Oyente bo ta lia. Si, nochi, mi ke hasi bo un pregunta, to mi ke un kontesta pa e pueblo. Awor aki Hulanda ta tuma desishon aki na Boneiru. Tur nos sèn tin ku bai Hulanda pa Hulanda mandele. Awor ku gobierno a kai, aki na Boneiru tambe la kai? No. En kai aki na Boneiru. Pero mi ke puntra, kon ta bai kuminsá paso na Hulanda el a kai? Mi ke tende kiko nos mester hasi awor aki. Si, ta, ok, danki. Ami ta bolbe ripití atrobe, nos ta mester reakshoná riba loke, loke a pasa na Hulanda a pasa, lo e sigui pasa tur dia den di afó. Bin huntu, bin sinta, ègt kere mi, sigui goberná, drecha kaya, drecha sentro di siudat, pero loke ta ta trata futuro di e isla ku su pueblo, nos mester hala bèk un ratu i stòp di keda grita den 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 desierto. Pasobra loke nos ta hasiendo ta bisando e otro ki nos pensamentu ta, e ta traha kontra plan kontra nos, stroba nos di sigui desaroyá. Para k'esei e diskushon un ratu, bin sinta huntu riba e tema ei. Sigui goberná den e sistema nos ta awoki. Pasobra esei nos tin. Sigui goberná den e sistema, pero ban prepará un aña, dos aña kon nos ke bisa bo Hulanda aki na 2025 te esaki nos ke. Oyente, danki ku bo a skucha nos, danki pa e e reakshonnan. Mañan nos tin serka nos akinan Semio Jacobs, un artista boneriano ku ta bèk na Boneiru i e ta bai konta nos henter su desaroyo artístiko. Te mañan, ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.